من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunkuna meewa hando, a gonda ciine 11, handu yagganta, annabi hijira gonda jiiri 1442. Iri go Ali Imran ra. Nangu kaŋ Maryama biiriyaŋo go ga te jingara kaŋ se i ga ne Baytul Muqaddas ra. Iri ci may no ti Maryama baaba, iri ne Imran. Iri ci may no ti Maryama ɲa, iri ne Hannatu. Iri ci kaŋ baabo bu za a go gunda ra. Ɲaŋo mo na alkawli sambu kaŋ da nga na hay, nga ga a no jingara alfagey se, a ma furo jingara kaadimey ra. Waybora ka ga hay wayboro, a ne wayboro manti alboro cine no, taabi hiniyaŋ do haray. Amma day a na no liimamey kakawa me, wala i ma ne liimamey yanja me, may no ga biiri, i te kur'a. Kur'a, bora kaŋ du biiriyaŋo ga ti liimamo kaŋ se i ga ne Zakariya. A ka ga saba nda Zakariya wo, a kwaara bora nda Maryama, i ɲa fo, i baaba fo. Alwaato kaŋ Zakariya go ga biiri, Zakariya ga gar a do ŋwaariyaŋ kaŋ manti Zakariya kwaara no i fun, manti kwaara ŋwaariyaŋ mo no. To, kaŋ Irkoy ga waani, i ma si koy ga ne hambagar boro fo no go ga molla ga kande a se ŋwaari. Wo-din se no Irkoy na ŋwaarey caccara nda hayni waate, jaw ŋwaariize yaŋ no a ga gar a do, jaw waate mo hayni ŋwaariize yaŋ no a ga gar a do, kaŋ boro si hin ga du laabo ra. Iri deedandi araŋ se bi, iri ne danga day jaw ra boro kaŋ kande mangu. I ga bay kaŋ iri Nizer laabo mongey manda me, kala hambagar avril no i ga sintin ga nini. Day za janvier ra bora ma kande mangu, a ga maamaacandi. I ga ne yaadin ga Burkina wane no, wala Ghana, wala haŋ kaŋ ga hima yaadin. To, yaadin cine ŋwaariyaŋ no Zakariya ga gar Maryama do. A ma hã, man no ni du ŋwaari woone yaŋ? Maryam ma ne, Irkoy do no a fun, Irkoy kaŋ ga arzakandi boro kaŋ a ba. Irkoy ne, hunaalika, noodin kaŋ Zakariya di maamaaco wo. Kulu da Zakariya mo koy ga Irkoy ce. Nga mo koy ga Irkoy ŋwaaray, a ŋwaaray rabbahu, nga koyo. I ne ŋwaaray kulu kaŋ boro ga te, a ma te ciini minuit banda, a ga maana gumo da za minuit mana to. Wo kaŋ manti nda farilla. Zanga saafa ya iri ga bay, almaaro banda ga koy heure 1 a ga furo. To, manti saafa. Naafila day kaŋ ni ga ba ni ma te ga jingar ga Irkoy ŋwaaray, hala da day ni ga hini ma naŋ minuit ma bisa, day ma sintin ga ni ŋwaara te. Qaala Zakariya, a ne nga ŋwaara ra, Rabbi, ay Koyo, habli, m'ay no, min ladunka, ni do, zurriyatan, almiyaali, tayyibatan, kaŋ ga hanan, maana m'ay no ize hanno, kaŋ ga ba ay, ay ga ba r'a, d'ay bu, a si dirɲa nd'ay ga. A ga ba ay, a ga ba ni Irkoy, a ga ibaada, a ga te windi se gomni, a ga te kwaara se gomni, a ga te laabu se gomni, a ga nduɲɲa taalam nda gomni. Ize wo-ne ga ti ize hanno. Manti ni ma hay ni hinne donton no a ga te, a'a. Ize hanna, a ga baabo nda baabo corey kulu muraadu feeri. Innaka, ni Irkoy, sami'u du'aa'i, ni ya maako no kaŋ ga maa ay ceeyaŋo se. Fanadathul malaa'ikatu, malaa'ikey i na Zakariya ce. Ay Jibrila, nga no n'a ce. Alhaali ga waato kaŋ Jibrila n'a ce, wa huwa qaa'imun yusalli fil mihrab. A go ga kay ga jingar Baytul Muqaddas jingara ra, nango kaŋ liimam ga kay ga jingar din, a go ga kay noodin ga nga naafila te. Malaayika n'a ce ga ne a se kaŋ anna Allaha, Irkoy, yubashshiruka, a go ga ni farhandi. Irkoy ta ni se ni ŋwaara, Irkoy go ga ni farhandi bi Yahaya, da ize alboro, a se i du problème fo. Kaŋ ti Hannatu wo na Irkoy ŋwaaray da nga du ize kulu nga ga a no jingara se a ma kaadimay. Hannatu daŋ nga bina ra sanda ize alboro no nga ga du. Zama lokaco din wayborayze kulu si jingara kaadimay ra. Irkoy ka ga a no wayboro. Sohõ kaŋ waybora bumbo da wiiza albarka furo a ra, a na gaayi ka beejandi, gaayi ka mo han din hane a gonda jiiri 120. A sinda ize. A sinda ize. To, sohõ gaayi ka mo kaŋ a na maamaati, a na beejandi, gaayi ka mo na Irkoy ŋwaaray ize. Nga mo ne boro ma si ka ga te goray ya-cine, boro mo ma ka ga ŋwaaray. A ŋwaaray, a go ŋwaara ra, a go ŋwaara ra, kala Jibril n'a ce. Jibril ne, to, ni ya, ni kaŋ ŋwaaray, zama nga wo za a ŋwaara ra, nga mo alboro no a ŋwaaray. Kulu Irkoy ne, nga n'a no ize kaŋ se i ga ne Yahaya. Za a mana ka, Irkoy na maayo daŋ. Nga wo, i na maayo daŋ za a go gunda ra. I ne mo, hana din hane boro kulu si nduɲɲa boŋ kaŋ i ga a maa ce Yahaya. Boro kulu mana nga ize maa daŋ Yahaya. Nga ga ti Yahaya sintina. Muhammadu wo, ni ga bay, Muhammadu Rasulullahi, taarika koyey ne hala ba i ga a maayo daŋ, a ga to Muhammadu hinza cine kaŋ go nduɲɲa boŋ, wala itaaci. To, boro Yahaya wo, nga wo, nga maayo din, nga hinne no i sintin ga ce Yahaya. Boro kulu kaŋ i kokor ga ce, amma a kaaniyo se no i ga bora maayo ce Yahaya. Musaddiqan, kaŋ Yahaya din ga cimandi, bi kalimatin minallahi, a ga Irkoy sanniizo kaŋ Irkoy taka, kaŋ ti Annabi Isa, a ga beerandi, a ga cimandi, a ga yadda nd'a. Irkoy sanniizo kaŋ Irkoy jindaw, boro kaŋ a ga jindaw Maryama ga, Maryama mo ma hay izo kaŋ se i ga ne Isa, Yahaya din da a ka, Yahaya ga a cimandi. Wa sayyidan, Yahaya ga te bonkooni, kaŋ boro no kaŋ i ga beerandi, a ga te bonkooni. Za a go gunde ra, i ne a sayyidi no koyne. Yahaya maa hinkanta no a kaŋ a du. A go gunde ra. Wa hasura, yaadin no a ga te boro kaŋ ga nga boŋ gaayi ga fun zalay ga, boro no kaŋ ga nga boŋ batu. Maa hinzanta no a kaŋ a du, a darza hinzanta no a kaŋ a du, za a go gunde ra. Wa nabiyan, a ga te mo annabi ɲamma, za a go gunde ra, i n'a maa ce annabi ɲamma koyne. Mina salihina, tun boro hanney ra, kaŋ boro hanno no, ba manti annabi ɲammataray, ba manti boŋ batutaray, ba manti bonkoonitara, ba manti Yahayatara, boro hanno no koyne, za a ka, boro no kaŋ i ga a bay nda boro hannotaray. A ga tun boro hanney ra. Sohõ kay, ni kaŋ ŋwaaray, ni ne Irkoy ma ni no ize. Ni kaŋ ŋwaaray, Irkoy ma ni no ize alboro. Irkoy ne nga na no ni se. Ni go mo jiiri 120. Ni jiirey koy. A zagu nga boŋ se, Jibril ci a se. Sohõ nga no go ga ye ga salaŋ koyne. Qaala, Zakariya ne, Rabbi, ay Koyo, anna yakunu li gulamun, mate no ay ga te ga du ize alboro, wa qad balaganil kibaru, dottijitaray du ay gumo, ay gonda jiiri 120. Wa imra'ati aqirun, ay waybora mo gunu no kaŋ si hay, nga mo gonda jiiri 98. Waybora gonda jiiri 98. Jiiri 100 kaŋ sinda jiiri 2. Albora gonda jiiri 120. Yaadin ga jiiri 22, nga no kurɲo ga zeena wando. Zakariya, a ga zeena nga kwaara bora. Irkoy wo ba si. Irkoy wo, da ni bana ga zamu, a ne ni se, nga no hala filaana. To, nooyaŋo wo bana ga te. Ni no ga ye ga furo joote ra, mate kaŋ a ga ni no nd'a wo, nga no ga a bay. I ga filla boro fo kaŋ ga borey wi gumo, kaŋ se i ga ne Alhujjaju. Alhujjaju no du boro fo kaŋ na taali te, a ne i m'a wi. Alwaato kaŋ cine Alhujjaju ne i m'a wi, kulu Alhujjaju ne i ma kand'a, i kand'a, a ne Alhujjaju se, ay yadda ni m'ay wi, amma ay ga ni ŋwaaray, talfiyaŋ no ga ay se, amaana yaŋ no ga ay se, boro yaŋ na jinay yaŋ talfi ay ga kaŋ go fijante, boro kulu si i do bay. Ay ga ni ŋwaaray, ma naŋ ay ma koy ga amaaney no koyey se, kulu ay ga ye ga ka ni m'ay wi. Al-Hujjaji ne, kala day da a kande nga se kafiil. Boro kaŋ ga kay nango ra kaŋ da day a mana ka, kulu bora din no ngey ga wi. A ne to nga ga koy ceeci. A koy ceeciyaŋo do, kala a di alboro hanno fo. Albora din go ga nga naafila te. A goro a do kala a ban, a ne albora din se, ay ga ba no kafiili kaŋ ga koy kay Alhujjaji do, hala ay ga koy ga amaana yaŋ toonandi. Ay ma ni maa se no ay ka. Mate no ni maa? A ne nga maa ga ti Abdulkarim. A ne, Abdulkarim, ay ka ga ni ŋwaaray, ni ma koy kay ay se kafiil. Da ni kay ay se kafiil, kulu ay ga ceeci ga koy ga ay amaana toonandi, ay ma ye ga ka. Waati din, a ne Abdulkarimo se a ma ka ga koy kay. Abdulkarim ne, lalle nga maayo, a wane bakacarawo sabbay se, nga maayo darza sabbay se, nga wo, nga ga koy kay, da a mana ka i ma nga wi. Zama nga si nga maayo beera daŋ nga fundo baakasinay se. Za kaŋ i ban ga ne nga se Abdulkarim wo kay, Irkoy ma suubananta kaŋ go nga ga, nga si a keenandi nga fundo baakasinay se, nga ga koy kay a se. Abdulkarim ka, a ne Alhujjaji se nga no ga kay a se kafiil, da a mana ka i ma nga wi. I ne to a ma koy ga nga talfay. I n'a no lokaci jirbi hinza, a koy, jirbi hinza to, lokaco to, a mana ka. I ne takuba koyo se a ma koy ga Abdulkarim di ga ka ga wi. Abdulkarim yadda ga ka, takuba koyo ne a se, ni si bay kaŋ da a mana ka i ga ni wi no? A ne nga ga bay. Day sohõ i ma naŋ nga mo ma jingar raka hinka, zama nga maayo kaŋ se i ga ne Abdulkarim kaŋ go nga ga sabbay se no. Nga ne nga si Irkoy maayo wo keenandi kaŋ i na nga ŋwaaray nga fundo baakasinay sabbay se. A go ga jingar raka hinka, takuba koyo ne a ma waasu ga ban ga ka. A go ga kamba sambu nga ma ceeci ga wi, kala i ga di boro fo go ga kuuwa ga ka. Kala a ga kati ga ka. I ne i ma gaayi, boro fo no go ga kuuwa ga ka ya, wiiza aro no. Alhujjaji go ga kay ga guna, a ne aro se, ifo no kande ni, ni si bay kaŋ i ga ni wi no? A ne nga ga bay kaŋ i ga nga wi. A ne ifo no kande ni? A ne nga ka no nga ma alkawli toonandi, maa koyo kaŋ se i ga ne Abdulkarim, kaŋ ne Irkoy kaŋ ti Alkarim, a maa ga, kaŋ a maayo go nga ga sabbay se. Nga si Irkoy maayo keenandi nga boŋ baakasinay se. Nga se nga mo Irkoy maayo din, nga si ta i m'a haawandi, i ma du ga ne amaana si no nga maa ga, nga se nga ka ga nga fundo. Alhujjaji na Abdulkarim guna, a na bora kaŋ ka guna, a ne nga n'i kulu yaafa. Da ifo da maayo kaŋ se i ga ne Alkarim maa ga. Waybora gonda jiiri 102, albora gonda jiiri 120. Qaala, Irkoy ne, kazaalika, wala bine malaayika ne, kazaalika. Ya-cine day no Allahu Irkoy yaf'alu, a ga goy, ma yasha'u, wo kaŋ a ba. Ya-cine day no Irkoy ga goy wo kaŋ a ba. Waybora, Irkoy ta a se. Qaala, a ne, Rabbi, ay Koyo. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. واذكر ربك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. صدق الله العظيم. قال Zakariya ne, Rabbi, ay Koyo, ij'al li ayatan, m'ay no aaya, kaŋ ga cabe kaŋ ay kwaara bora na gunde sambu. Qaala, Irkoy ne a se, ayatuka, ni aaya, kaŋ ni ga bay kaŋ ni kwaara bora du gunde, nga no ga ti alla tukallima annaasa. A si hin ga salaŋ nda borey, salaasata ayyaami, jirbi 3, da nga wane ciiney, zaari 3 nda ciini 3. A si hin ga salaŋ da nga meyo da nga deena nda adamayze kulu, illa ramza, kala day koorayaŋ. Mate kaŋ beebe ga koora nda, mate kaŋ beebe ga deedandi nda, nga no a ga te jirbi 3, meyo ga beebe. Da ni di ni wando te jirbi 3 kaŋ a si salaŋ, kulu ma bay kaŋ gunda furo nooya, alaama no kaŋ ga cabe kaŋ a du Yahaya gunda. Irkoy Diya ga ne, adamayzey kulu i jaasanta, nga no ti kurɲe nda wande, i ra afo kulu kaŋ ka nga waddey ra day, a ma ngey ciino jirbo deede nga caley se. Da albora no, albora no ga ti alborey takaharey kulu i jaasanta. Da waybora mo no, saamataray se, nga caley ra, ga nga kurɲo laabaari no, ciino jirbo do haray, waybora wo, nga no ga ti nduɲɲa adamayzey kulu i jaasanta. Waybora kaŋ ga nga kurɲo gundey sambu ga say wo, i ne a ga hin ga te kaŋ a laalo da a meero ma koy kala a haama ga. Manti a ize bo, a ize wo jaasa ba bumbo. A meero ga hin ga koy kala a haama ga. Yaadin ga boro ma ceeci ga mooru da ziibay wo kaŋ da a si kay ni hinne ga kala a ma koy ni haama ga. Alaama kaŋ ga cabe kaŋ wayboro go kokor hanney boŋ, nga no ga ti a ga wasa nda hay kaŋ Irkoy na kurɲo no, nda wo kaŋ kurɲo mo kande. Alaama kaŋ ga cabe kaŋ wayboro go kokor hanney boŋ, nga no ga ti a si kurɲo gunde say, yaadin no da kurɲo mo no, a si wando gunde say. I ne a go wayboro wane daa hanney ra, a ma te wayboro kaŋ ga nga hamno saalu, a hamno ga ku. Hala wayboro ga ne nga ma koy ji tuusu, ji ceeci ga nga boŋ cirandi, wala a ga koy ga fini yaŋ ceeci, wala a ga koy ga hay fooyaŋ ceeci ga me cirandi, a ma koy ceeci day safari kaŋ ga naŋ a ma te hamni kuuku. To, a bisa a se hayey kulu kaŋ a go ga koy ga marga-marga ga day. Da a du nga ji fo kaŋ i ne jiyo wo hamni no a ga hanse, jiyo wo hamni no a ga kuukandi. Aliyu ne waybora wane darza, deemiyo kulu da i n'a fay-fay may 100, 50 kulu go a hamni hanna ra. A ma ceeci ga nga hamno hanse. Wo se no Annabi, a konna gumo, a sari gumo, i ma boro torompe wayboro do haray nda hamni. Zama bora din kaŋ ka Annabi do, ga ne a se nga ga ba nga ma hamni dabu nga izo wane boŋ hamno ga. I ne, sanni wo-ne no i ga bay kaŋ wayboro darza go hamno ra. To, kulu waybora izo wo korkoro no du a, korkoro. Doori fo no kaŋ ga boŋ hamni ka gumo. Kulu hamno mongu ga zay, kulu a ne nga ma raham. Raham ga ti barjo din dimo, kaŋ da i na fumbandi kulu nga mo hamni no a ga hima. Waati din ngey wo, i dirɲa ba bari hamney wo ga. Nga wo rahama din day no i ga koy ga daŋ bangu biyey ra, ga biibandi, ga malliyaŋ nda yombo biyaŋ daŋ a ga, a ma bi. Da a bi, nga no a ne nga ga tonton nga izo boŋ hamno ga, kaŋ ga naŋ hamno ma ku. Irkoy diya ne a se, Irkoy laali boro kaŋ boŋ ga i na hamni waani dabu, Irkoy laali bora kaŋ ga a dabu a se. To, wo-ne naŋ waybora ne, to, Irkoy ma nga wa haŋ kaŋ ga naŋ i ma nga izo laali, hala ba bora kaŋ na dabu a se mo, i ma a laali. Amma i koy ga ceeci safari, i ne koociya boŋ hamno, a ye ga ka mate kaŋ day i ga baara nd'a. Yaadin ga safari ceeciyaŋ ga naŋ boro boŋ hamno ma ku, a bisa taabey wo kulu kaŋ bora go ga te. Da baayaŋ, borey kaŋ yaŋ ga adamayze ciitey bay gumo, i ne, da ni di wayboro boŋ hamno ga ku, to, kulu ni ga a gar lakkal kanantey ra, a yanje si ba. I ne wayborey kaŋ yaŋ da baayaŋ i yanje ga ba, kulu kuunu biddayze koyey din no. Nga ga ti yollayzey din, koyey din kaŋ ga hima kuunu suufay. I si bay boro kaŋ ga kuunu bay. I ne a si bisa kambe konayze kayna. To, wo-din, boro kulu kaŋ di hamni kulu kaŋ margu mana bisa yaadin, kala day fitina. Irkoy day ma boro hallasi. A ma ceeci safari ga nga hamno hanse, a bisa a se gargasay da yanje. Wo-din banda a bisa a se gaaham tuusuyaŋ, wo-din banda a bisa a se me cirandiyaŋ, wo-din banda a bisa a se mo hamni cabuyaŋ. Kaŋ Irkoy diya ga ne, boro kaŋ na nga mo hamno cabu, nga bumbo da nga nda mansi danko kulu afo. Irkoy laali bora kaŋ ga nga mo hamno cabu taalam se, da bora kaŋ ga a cabu a se. Hayey kulu, hari yaamo yaŋ no bora ma ceeci ga mooray. Boro fo ka alfaga fo do, wayboro fo, a ne, nga kurɲe no ne coiffure ga kaanu nga se, hala nga ga hin ga nga boŋo coiffure. Alfaga ne a ma koy kurɲo ma te a se certificat jina, kaŋ ga cabe kaŋ a si a fay. Waato din ga da a te a se tira kaŋ ga cabe kaŋ a si a fay, nga a ma koy hamno cabu. Amma saamotaray kulu kaŋ no a koy ga nga hamno cabu, to, da day a gay, kulu a ga mimsay haŋ kaŋ se nga n'a cabu. Iri zamana wo ra, waati din borey, i ga ceeci ga ne, i ma si jiyey tuusu kaŋ ga gaaham kuurey bare, zama gaaham kuuru bareyaŋ alaama no kaŋ ga cabe kaŋ boro ne Irkoy si waani takari. Boro no ga ba ni ma ni takaro hanse ni boŋ se. Hunkuna zabaney wo ra, pikiiriyaŋ no go no, kaŋ han fooyaŋ da bora na pikiiro te, a si ga jiyo tuusu, amma pikiiro no ga a daarandi. To, pikiiro bumbo da, carmay fo day no, nga nda jiyo kulu afo. Hala da day pikiiro wo, ni ma kaŋ i ne, gaaham hinne no a ga cirandi. To, ma bay kaŋ nga nda jiyo kulu afo, a ga harram. Irkoy a ne, wazkur rabbaka, ma fongu Irkoy, kasiiran, fonguyaŋ kaŋ ga ba gumo. Waati kaŋ ni di wo-din, kulu ni ma fongu Irkoy fonguyaŋ kaŋ ga ba, sohõ kay ni du ize alboro. Ni wande sambu gunde, ni du ize alboro. Kaŋ Irkoy ban ga maayo ce ga ne, Yaya wo, a ga ka day no. Kaŋ Irkoy ban ga ne a ga te boro hanno wo, boro hanno day no. Kaŋ Irkoy ban ga ne a ga te annabi ɲamba mo, annabi ɲamba day no a ga te. Hayey kulu Irkoy na ci a se, za a go gunda ra. Wa sabbih, ma jingar, maana ma Irkoy hanandi jingar ra, bil ashi. Ciini kaŋ ti almaari nda saafa kulu banda ma naafila, wal ibkaari nda susubay. Wazkur, ma ye ga fongu, waati kaŋ iz qaalatil malaa'ika, waato kaŋ malaa'ikey ne, ya Maryamu, he Maryam, inna Allaha istafaaki, Irkoy na ni suuban, wa tahharaki, Irkoy na ni hanandi, wa tahharaki, Irkoy na ni hanandi, Maryam. Ga fun alboro kulu ma di ni. Wastafaaki, Irkoy na ni suuban, ala nisaa'il aalamiina, nduɲɲa wayborey manda me boŋ. I ne waato kaŋ cine Zalika a go Misira seeda jirbi 15 diraw, Misira kwaara seeda jirbi 15 diraw. Yaadin ga Zalika wo kawye ra no i fun nd'a ga kubay ga kande Misira gallo ra. Hari kaŋ na sababo te, a go ga jirbi no han fo, kala hindiri ra a di alboro hanno, arkusu hanno, kaŋ ga boori, kaŋ cine a teeyaŋ a mana bay ga di, i si hin ga di a cine boori do haray. Kaŋ a di a, kulu jirbo din na farhandi, a na farhandi, a na farhandi, kala a tun a go ga haaru. Baabo ne hala a follo no, a ne nga mana follo. A ne fo day no nga di jirbo ra alboro hanno fo kaŋ ga kaanu nga se. Baabo ne hala nga izo follo no. Baabo soobay ga safar-safar yaŋ te a se. A go day ga farhã. Farhã din i ne a maana ga jiiri fo a go ga farhã, zaari fa, ciini folloŋka hindiro. Kala jiiri hinkanta koyne, hino a ye ga hindiri ga di bora. A ne bora se, ay na ni ŋwaaray da Irkoy kaŋ na ni no suuru hanna wo, ma ci ay se man no ni go, ni wo may no? A ne ay wo bonkooni no ay ga te kaŋ ga Misira may. Kulu a tun koyne jirbi. Hino wo kaŋ wayborayzo tunu, kulu a follo. Kala baabo na haw. A go korfo ga, ay ga baara, ay ga baara, ay ga baara, kala jiiri fo koyne. Hino a jirbi ihinzanta, a ye ga di a. A ne, ay na ni ŋwaaray da ni suuru hanna kaŋ Irkoy na ni no, ni no may? A ne, ay no bonkoono kaŋ ga ho ga Misira may. Ay no annabi ɲamma koyne. Waati din ga a mo hay, kulu a te baani. I na kuuray ka a ga kaŋ i na haw nd'a, da seeda korfey. Sohõ a ne nga baabo se nga na ŋwaaray da Irkoy, a ma nga hiijandi Misira bonkoono se. Nga wo miila hala bonkoono wo-din da no nga di. Baabo na leetar hantum, a ne Misira bonkoono se nga gonda nga ize way fo kaŋ ga baara a bina ga gumo, nga ga ba nga ma hiijandi a se. Bonkoono mo tu a se da leetar, a ne iri wo boro yaŋ no kaŋ boro suubanante yaŋ no kaŋ fun fu beeri ga, iri wo fu beeri ize yaŋ no, iri ga ba boro kaŋ ga ba iri, boro kulu kaŋ cine no. Bonkoono tu baabo se, nga ga ta no kubay, a kand'a. Waato kaŋ Zalika ka, kala Zalika di kaŋ wallahi bonkooni wo-ne, wallahi manti nga no nga di jirbo ra. Bina di ga sara, bina di ga sara. I daŋ a banda mo goyze 1000, wayboro do haray. I daŋ a banda goyze 1000, alborey do haray. I daŋ a banda alman kulu dumi 1000 fo. A ne wo yaŋ kulu nga si ga di, amma nga wo, bora kaŋ ma nga ka, manti nga ga ti nga kurɲe wo-ne. Kala Irkoy ne, malaayikey ma faaba, i ma si ta alboro yaama wo kaŋ kwaara ka, i ma si ta nga nda a ma jirbi. Waato kulu kaŋ albora ga ba nga ma furo wayhiijo wo do, kulu jinni wayboro fo no ga hima a se waybora, jinni waybora ga ti albora wane wando. A mana bay ga damba Zalika ga abadan ba ce. Kala Irkoy te Yusufu ka, Yusufu na nga kasey ŋwa, a na haya kulu te, a ka ban, waybora zeenu, Yusufu ka ga ye ga goro kaso ra. To, kaso ra no Yusufu ne, hala da day nga fatta kaso wo ra, kala nga ma te waliima ga alfukaarey ŋwaayay. A bay ga za jinda din te kaso ra. A dirɲa na, a fatta kaso ra, i n'a no may laabo jara may ra, i n'a no laabo kulu me ra, a te bonkooni, a te annabi ɲamma, kulu a dirɲa na alkawlo. Kulu Jibril zumbu han fo, Jibril ne a se, ay han fo ni go kaso ra, ni ne ni ga te waliima. Bonkooni kaŋ i fongandi waliima, kaŋ a na alkawli sambu, nga ga te. Day a ka ga ŋwaari hina, day a ka ga ŋwaari hina, zama Jibril no na fongandi waliima. A na ŋwaaro te, a na laabo kulu margu. Jibril ka ga ciinay hanga ra ga ne, jama wo kulu kaŋ ka ŋwaaro wo do, bora kaŋ se i na waliima te, Irkoy ne a mana ka waliima do. Yusufu ne Jibril se, may no? A ne, ɲa zeeni fo no, a go dabiina gambari fu fo ra. Yusufu di ga hã, Yusufu di ga hã, kala Yusufu koy ɲa zeena do, a ne i ma koy no a ma ka. Ɲa zeena ne i ma koy no nga si ka, kala day da Yusufu ka ga nga beerandi. Yusufu ma, Yusufu koy a do, a ne, he ɲa zeena, ay bumbo no na ni ce kaŋ go ga laabo may. Ay ne ni ma ka, ni wangu ga ka, kala sohõ ay ka day boŋ. A ne, sohõ kaŋ ni ka kay, ay ga koy. Amma ay si koy bato ra ga ni bato kaanandi, kala day da ni ga alkawli sambu ay se. D'ay to bato ra, ay ga kay ga ni ŋwaaray hari yaŋ, da ni g'i te ay se kay, a boori. Hari hinza mo no ay ga ni ŋwaaray nd'a. A ne ngey ma koy, nga ga yadda. A ne, hey, borey go ngey sarto boŋ, a ne ngey ma koy. A na nga goobu naanu, a ga dira, Yusufu ga dira. Waato kaŋ a fatta, i ne, ɲa zeena wo no go ga waliima kulu gaayi. Kaŋ annabi bonkoono bumbo no koy ga koy kande, jama kulu tun ga kay ɲa zeena se. A ka ga kay, waati din no a ne, afo, ay si waliima hawro wo ŋwa, kala ni ma Irkoy ŋwaaray, a m'ay mo-izey yeeti ay ga, zama a dana. A ne nga ma. A ne ihinka, ay zeenay kuuro kaŋ te togob-togob, ma Irkoy ŋwaaray, a m'ay kuuro wo funandi, ay ma ye ga te zanka. A ne a boori. A ne ihinzanta, ni ma tira haw ay ga. A ne, mate no ni ma ay ma Irkoy ŋwaaray ni se? A ne, ay no ti Zalika. A ne, ni no ti Zalika? A ne, ay no ti Zalika. I ne, Yusufu hẽ, Yusufu hẽ. Jibril ka ga ne a se, Irkoy ne a ma dangay, nga na a muraadey kulu feeri. Waybora mo-izey ka, waybora ye ga te zanka kayna, kaŋ ga ti saatara wo kaŋ dumo day i ga ne a go nangu kaŋ me boro ga hin ga a hiiji. Yusufu ne nga yadda nda tira hawa se. Ya-cine no Yusufu nda Zalika ye ga kokoro nda koy. Yaadin ga Irkoy nga no ga te wo kaŋ a ba. Naam. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. صدق الله العظيم. Irkoy ne, ya Maryam. A ne, he Maryam, iqnuti, ma bundu ga sinay. Li rabbika, ni Koyo se, maana ma Irkoy gana. Wasjudi, ni ma sujudu Irkoy se, warka'i, ni ma jingar. Ma'ar raki'ina, ga marga nda jingarkey kaŋ ga jingar jingara ra. Zalika, laabaari woone wo kaŋ i na araŋ no. Zakariya laabaari nda Maryama laabaari, min anba'il gaybi, laabaari tugantey ra no i go. Kaŋ laabaarey wo, Yahuudey bumbo si bay, annasaarey bumbo si bay. Amma i ra wo kaŋ na tira guna gumo, Tawrata, alfa beerey, a folloŋ-folloŋ, i ga du laabaarey ga kayna. Amma laabaaro ma kubay cimi-cimi. Laabaari tugante no kaŋ sohõ Irkoy ka ga bangandi may se? Annabi Muhammadu Rasulullah. Nuhi, iri na laabaari woone wahayi anta ladayhim, ni si i do, iz yulqawna aqlamahum, waati kaŋ i na ngey wane kalmey jindaw haro ra, ayyuhum yakfulu Maryam, i ra may no ga Maryam biiri, wa ma kunta ladayhim, ni si i do, iz yakhtasimun, waato kaŋ i yanje Maryam biiriyaŋo me. Annabi no ka ga ci i se, i ma i yadda. Zanka biiriyaŋ, a si ba i ma a farhandi waati kulu, a go farhã ra waati kulu. A ga tilas i ma a daŋ cawyaŋ, a ga tilas i ma a dondonandi jingar, a ga tilas i ma a dondonandi meehaw, a ga tilas ibaadey kulu i ma sintin ga a daŋ a ra, a gaahamo ma doonay, za hala baalijitaray ga ka a ga. I ga filla wayboro fo kaŋ ga ba nga ize fo gumo, a na nga izo biiri biiri may hanno, a si ci kaŋ nga izo wo no ga tunu ga nga ka kubay ra, ga nga ka taabi ra, kala izo jante. Izo janta ku a ga, izo janta ku a ga. Hay, a di ga safar, a di ga safar, kala han fo a na kabe sambu beera ne: He Irkoy, ay go ga ni seedandi, hala da day ni na izo wo no baani, ay ga fatta nduɲɲa ra jirbi 7. Ay ga fatta nduɲɲa ra jirbi 7. Ay bay alkawli sambu kaŋ boro kulu mana sambu ce. Hala day izo wo du baani, ay ga fatta nduɲɲa ra jirbi 7. Irkoy binde ba a ma boro jarraba wo waasu no. Hay kulu no i mana di, dooro kaŋ mongo bana yaŋ kala kocciya te baani. Waybora binde nga guusu fo fansi, i kuuku. Waybora furo a ra ne nga na borey ŋwaaray da Irkoy kaŋ n'i taka, i ma laabu dooru nga boŋ. Kala hunkuna cine semaine fo kaŋ ga ka, i ma fansi ga di, da i na nga gar, baafuna kay, Irkoy wo a mana mongo a se teeyaŋ. Da i gar nga go buuko mo, i ma ye ga laabo ye. Nga ya day nga ga nga alkawlo toonandi. I na laabo dooru waybora boŋ, i ga to ga laabo dooru, dooru. A di, a ne nga di fondo fo kaŋ go laabo cire kaŋ go ga koy. Nga di ga fonda gana, nga di ga fonda gana, kala nga koy kaŋ fari fo ra. A ne faro din ra, nga ka ga saba nda tuuri-ize yaŋ, nga ka ga saba nda hari yaŋ, nga ka ga saba nda ŋwaari kaŋ ga kaanu, nga ka ga saba nda hay kulu. Amma wo kaŋ na nga humburandi ga ti wayboro hinka fo no nga ka ga gar faro ra. Wayboro fa curo fo go a boŋ. A ne cura ga nga fatey kobi, cura fatey kobiyaŋo no ga ti waybora ventilateur kaŋ ga a feeri. A go anneema din ra. Wayboro fa mo curo fo go a boŋ, cura go ga a zokom boŋo ra, kala boŋ londo ra. A ga kuuwa ga baray, cura go ga a zokom, cura si a tam. A ne waati din, nga goro nd'ey, nga wo nga go no-din, kala nga dirɲa bumbo hala nduɲɲa ra no nga go. Kaŋ sameeno to, i na fay fansi, a ye ga ka, i na waybora ka taray, a mana haray, a mana jaw. Amma a na laabaaro toonandi, kaŋ a na laabaaro toonandi, a ne wayboro fa din na nga donton nga kurɲo ga. Kaŋ nga n'i hã ifo no kande i ga wo-ne, afa ne wallahi nga wo nga kurɲe yadda no nga bu nd'a. Nga kurɲo wo kala nga bu, a yadda nga ga, nga yadda a ga, ngey go care boŋ, da baakasinay, da bakaraw, nga boŋ no nga bu. Afa ne wallahi nga mo nga kurɲe, nga nda a si saba, nga kurɲe futay boŋ, da a bine biiray boŋ, da a wane yanje boŋ no nga wo nga bu. Nga ga ti wo-ne kaŋ go no. Amma a ma alhaahi nga se nga kurɲe ga, da alhaalo kaŋ ra a di nga. A na waybora kurɲo hã, i ci a se. A koy a do, kurɲo ne nga yaafa a se. I ne hala a ga te sameeni fo kulu a hindiri ga di waybora. A ne nga hallasi, nga hallasi, nga hallasi, nga hallasi. To, Irkoy, a ga nga moojizey cabe hay kulu dumi ra. Zabaney kaŋ yaŋ bisa, Irkoy na moojiza kulu dumi cabe, kaŋ ga naŋ borey ma bay day kaŋ Irkoy wo koy no, kaŋ ga naŋ borey ma bay day kaŋ Irkoy wo hay kulu si mongo a se teeyaŋ. Kaŋ ga naŋ borey ma bay kaŋ Irkoy hay kulu si mongo a se teeyaŋ. Zama lakkal ra, lokaco kaŋ Yahaya nda Zakariya yaŋ go din, manti jiiri 900 aloomarey dumo no. Jiiri baani-baani wane yaŋ dumey day no Zakariya yaŋ din waati. Zama annabi Idris yaŋ nda Nuhu yaŋ waati din wo, da i ne jiiri 120 ize ga hay, wala wayboro jiiri 100 ize ga hay, kulu a ga hin ga te. Amma kokor banda jiiri wane yaŋ, kaŋ yaŋ ga maanu annabi Isa yaŋ wo, Ngey wo, iri aloomar wo-ne yaŋ limo day no go i se. Amma kulu da waybora gonda jiiri 102 a du gunde. Gunda tabbata, hay mo yaaya. Izo te mo annabi ɲamma. Irkoy ne, iz qaalatil malaa'ikatu, waati kaŋ malaayika ne, kaŋ ti Jibrilu, ya Maryamu, a ne, he Maryam, inna Allah, Irkoy, sohõ Maryamu mo beeri. Nga mo beeri sohõ. Sohõ iri fun Zakariya ga, iri fun Hannatu ga, kaŋ na Maryam hay. Sohõ Maryam bumbo da, kaŋ go ga kaalimay jingara ra, sohõ nga no beeri nga mo. Sohõ nga mo i bara a ga, i ga ba ga salaŋ nd'a. Irkoy go ga ni farhandi bi kalimatin minhu, da sanniize fo kaŋ ga fun Irkoy do. Kaŋ sanniizo din, da i na funsu ni ga, a ga te ize, izo ismuhu, a maayo ga ti Almasihu Isa ibnu Maryam. Irkoy mana kay Almasihu hinne ga. Almasihu Isa ibnu Maryam. Irkoy a ne, guna ma boori. Irkoy a ne, wajihan, wajihan. A ne a gonda alfarma. Wajihan, a gonda alfarma fi dunya, nduɲɲa ra. Bin nubuwa, da annabi ɲammataray. Wa wajihan, a gonda alfarma koyne, fil akhira, alaahara ra, a ga konzo. Alfarma a go no. Alfarma a go no. Alfarma a go no. Ni ga ba ma bay kaŋ alfarma go no. Za nduɲɲa ra, ni si hin ga to da ni boŋ boro kulu do kaŋ ni ga ba, da manti ni na boro daŋ nin d'a game ra no jina. Labudda sintinay beera kala alfarma ma furo. Annabi no hanan, annabi no caram, annabi no inaanay, annabi no i s'a sikka nda zaytaray, da ni na jinay no a se, kala nangu kaŋ se i na a maa gaaru, i ga ne a se Al-Amin, boro naananta, kulu da a goy sintina kaŋ i ga ba ga koy ga a daŋ goy, kaŋ a te jiiri 25, kala Abu Talib konda nga alfarma ga ne waybora se, ay ize no wo-ne, ay go garanti ma daŋ ni goy teerey ra, a ma goy ni se. Manti nga bumbo, nga boro naananta no a koy ga ne nga ma furo. Labudda kala day alfarma ma furo jina. Yaadin ga za nduɲɲa ra alfarma go no. Alaahara mo sikka kulu si alfarma go no. Ne da limam, boro ga bay kaŋ a gonda alfarma, zama da ni mana gana ni jingaro si te. Ni ga bay mo kaŋ da a go ga gundu, ni si bay haŋ kaŋ a go ga caw. Da ni kaŋ ga di, ni kaŋ ga di a banda. Da ni miila ni ga waani, wala ni moyo ga yay, ni go ga ni alhamdu caw moso-moso, nga wo caw alhamdu, hala a na sorro caw. Da a na kaŋ ga di, da ni go beene, da ni ta a tun ga ni gar noodin, ni jingaro raka wo-din wo sara. Yaadin ga, limam gonda alfarma, za kaŋ nga no ga bora kulu jingarandi, a jingaro banda mo no bora kulu wane ga te. Boro kulu kaŋ boro 40 kay a boŋ ga jingar, i na Irkoy ŋwaaray a se. To, hala da day a sufuray neesijo go i dogonante, kulu wo-din ga te sabu kaŋ ga a tinandi, wo-din ga te sabu kaŋ ga naŋ borey din alfarma se Irkoy ma daŋ aljanna. Wo-din se, da boro hanno bu, ma ci alfarmantey se, ma ci ni baakey se, ma ci ni corey se, ma ci ni gorgasiney se, akalla day, ni hima ni lakkalo ra, ni ma du boro 40 ga koy beene kaŋ kay ga jingar. jama jingaro sabbay se taali kulu si no i ma buuko duganjandi kayna, hala i ma du ga du jama kaŋ ga jingar. Allahu akbar. Kala day iri si fay, iri ga sanniizo wo salaŋ. Iri di Annabi gaara boro fo ga, a ne a se, a ma bu nga hinne, a ma tun nga hinne, a ma goro nga hinne, i ma a tunandi nga hinne. Bora mo ka koy saajo ra no a daray koy bu nga hinne. Yaadin ga i ma koy boro fiji ni hinne, ifo no i ga ne a se falje wo, manti aleesi hanno no. Gaarari yaamo fo no kaŋ Annabi te boro fo ga, Irkoy ta a se. Yaadin ga i ma koy boro fiji ni hinne wo, ma bay kaŋ manti ihanno no fa. Ihanna day ga ti i ma konda boro alsilaamey saaray ra. Wala mo i ma konda boro nangu kaŋ boroyaŋ go no. Amma i ma boro fiji ni hinne wo, a ga boro doorandi gumo han fooyaŋ. Irkoy a ne, wa minal muqarrabina, a go borey ra kaŋ ga maanu gumo Irkoy. A go borey ra kaŋ ga maanu gumo Irkoy. Annabi Isa. Irkoy Diya ga ne, boro kaŋ sarga nga wande ga, a te sufuray nda sargay kaŋ na te nduɲɲa ra, boro kulu ga kaŋ hima nda sargay. Yaadin ga, boro hima, da ni go ga no kaado foy jina banda, da ni Irkoy na ni no anneema, ma harta ga ni wande no kaado, a ga boori. Amma wande, a si boro zakka ŋwa. Baaba, a si boro zakka ŋwa. Ɲa, a si boro zakka ŋwa. Ize, a si boro zakka ŋwa. Amma da Irkoy na wayboro no arzaka, i boobo kaŋ to zakka kaayaŋ, a ɲa, a si a zakka ŋwa. A baaba, a si a zakka ŋwa. A ize, a si a zakka ŋwa. Amma a kurɲo wo no zakka ga, taali si a ra. Bi daliili, a si tilas a ma kurɲo ŋwaayaŋ. Iri ga kay ne, Irkoy a ma araŋ beerandi. Boro fo hã, a ne hala alwaati kaŋ boro go ga na jingar farilla ga ban, kulu liimama nda borey go ga naafila. Boro wo to ga ban, kulu ni gar naafila ra i du raka fo. Sohõ i go ihinkanta ra. Hala boro ga hin g'i gana, wala boro ma goro day hala i ma kubandi. Jingar wo, a manti kala waani yaŋ no kaŋ boro hima ga gona a ra. Ihanna ga ti waati kulu kaŋ ni ga ba ni ma liimama gana, ni ma tun ga gana. Da ni du a banda raka folloŋ, i goro i tayya, ma goro ma tayya. Da i ne, "Assalaamu alaykum," hala i ga tunu, kulu ni wo ni ma jin ga tunu. Hala a ga salam, kulu ni wo ni ma tunu. Ni ma caw alhamdu nda inna a'taynaka, wala alhamdu nda kul huwallahu kaŋ ga dogon. Mate kulu kaŋ no liimamo, hala a ga tun ga alhamdu caw, ga kuukandi, kulu ni wo ni ga du alhamdu nda ni sorro dunguriya. Ma koy ga sujudu, ma tayya, ma salam, hala a ga furo sorra ra ni ma ye ga gar. I no araŋ day ma du ihinka care banda. Wo-ne yaŋ ga ti ihanna. Taali kulu si no, ni ma du a banda folloŋ, hala i salam, ni ma tun ga kande afo ga daŋ a ga. Ihinka nooya. Sohõ hino, hala i ga to ngey wane sorra ra kulu ni g'i gana noodin. Iri ga Irkoy ŋwaaray, borey kaŋ yaŋ se bi iri salaŋ, kaŋ iri ne i ma kande Alkur'aana, i ma no taalibey se, masha Allahu. Iri di bora kulu seeda, Irkoy day ma te i se aljanna kaŋ se i ga ne Firdawsi ra, fonjaray hari, da arzaka boobo, da anneema boobo aljanna ra. Irkoy ma nga aljanna no i se, kaŋ se i ga ne Alfirdaws. Koyne, Irkoy m'i sufuray neesijey tinandi i se. Irkoy day ma te Kuraaney wo, boro kulu kaŋ duw'ey, taalibi fo kulu kaŋ duw'ey, kaŋ caw, Irkoy ma sufura daŋ i se, i sufuray neesiji hanna ra. Irkoy m'i gaahamey sutura nduɲɲa, Irkoy m'i gaahamey sutura alaahara. Iri ga bay kaŋ boro kaŋ ga Kuraana sarga, a go borey ra kaŋ laabo bumbo ga bakar a wane gaahamo ŋwaaro se. Kala a ma to nangu kaŋ barzaka ra a go farhante, kala a ma to nangu kaŋ saaray ra a go farhante, a go borey ra kaŋ Irkoy ga wa saaray gurzugay nda saaray kubay. Irkoy ma i saaray annuurandi i se. Iri ga daŋ duwaawo Alhaji Abdalla ga no borey se moso-moso, wo-din se no waazo ra iri ne a ma gaayi kayna. Insha Allahu, da i na duwaawo ta, a ga sarga taalibey ga, i ma si yanje, i ma si fitina. Hala day bora kaŋ kand'ey wo go ga di, i mana yanje i me, i moso-moso g'i no a ban. Irkoy ga hin ga te suba boro fooyaŋ mo ma kande. Irkoy ma araŋ bana. Irkoy ma araŋ beerandi. Irkoy ma araŋ no haŋ kaŋ ga te araŋ fundey se gomni nduɲɲa guna alaahara. Irkoy ma ta i se i wane sarga. Iri go ga iri seeko, Seeku Yusufa fonda kaayaŋ gumo, ka a ga iri batama wo annuurandi iri se. Shukran jazilan. اللهم انقلنا بالقرآن الكريم من الشقاء إلى السعادة، ومن النار إلى الجنة، ومن السخط إلى الرضا، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن الفقر إلى الغنى، ومن البدعة إلى السنة، ومن أنواع الشر كله إلى أنواع الخير كله، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامهم وقيامهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يعتق رقابهم في هذا الشهر المبارك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن له حق علينا ولمن لنا حق عليه ولمن أوصانا بالدعاء ولمن أوصيناه ولمن أحبنا فيك ولمن أحببناه يا ذا الجلال والإكرام. وفي الختام، نسأل الله تعالى الهدى والتقى والعفاف والغنى، وأن يجعلنا من عباده الصالحين المصلحين، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يصلح أحوال المسلمين، وأن يهدي ضالهم، وأن يردهم إلى الحق ردا جميلا، برحمتك يا عزيز يا غفور يا ودود. صل اللهم وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وآخر دعوانا.